Lamsogo jotono Swrangchati Kokborok koktwmao tini norokni kwtwng ang Hiren Debbarma. Tinini Kokborok koktwma wngkha. Corona uni beremo lukurokno banchinani bagwi central haphang haste haphang samung khai tongo. Omo hai jora hukbar khainairokni sakao mungsa dera wngya twi aboni bagwino 20 crore rang bara hani joto hukbar khainairokni thani rohorkha. Tabuksa jora twi jotoi 2,29,950 khorok hukbar khainairokni bagwi sep khai rijakha. Tini secretary habonogo o kok sakha hukbar tang bedekni montri Pranjit Singh Rai. 915 জনের মতো কৃষক এখন পর্যন্ত আমাদের কাছে রেকর্ডে যা আছে, তারা এই প্রধানমন্ত্রী কিষাণ সম্মান নিধি প্রকল্পের টাকা পাচ্ছে। যদিও এটা অ্যাপ্লাই করা আছে প্রায় 2.5 লক্ষের উপরে, 2,50,000-এর বেশি মানে অ্যাপ্লিকেশন আপলোড করা আছে। পেপার্স বা বিভিন্ন কারণে কিছু কম আছে, রেকটিফিকেশন হচ্ছে। এই মুহূর্তে 2,30,000-এর কাছাকাছি কৃষক যেখানে প্রধানমন্ত্রী কিষাণ সম্মান নিধি প্রকল্পের টাকা পাচ্ছে। এই রিসেন্টলি আপনারা সবাই জানেন যে করোনার এই দ্বিতীয় পর্যায়ের যেভাবে ভারতবর্ষের প্রত্যেকটি রাজ্য এক বিপর্যয় অবস্থার মধ্যে চলছে, লড়াই করছে সরকার মানুষকে বাঁচানোর জন্য, কি ভারতবর্ষের মাননীয় প্রধানমন্ত্রী, কি রাজ্যের আমাদের সরকার, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী, সবাই আমরা লড়াই করছি যাতে করোনা থেকে মুক্তি পাওয়ার জন্য। ঠিক এই অবস্থাতে যখন কৃষকদের থেকে, শ্রমিক থেকে শুরু করে সর্ব অংশের মানুষ যখন খুব ব্যতিব্যস্ত, বিপর্যস্ত, ঠিক সেই সময় মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি যে ভারতবর্ষের অন্তিম পর্যায়ে যারা কৃষি পরিবার, শ্রমিক, এই যে কৃষকদের যাতে এই বিপর্যয় অবস্থার মধ্যে যাতে তারা ভেঙে না পড়ে, যাতে কৃষি ব্যবস্থা না ভেঙে পড়ে, যাতে মানুষের খাদ্যের যোগান না বন্ধ হয়ে যায়, তার উপরে তিনি এই সিদ্ধান্ত নিয়েছেন যে প্রায় 20,000 কোটি টাকার মতো সারা ভারতবর্ষের কৃষকদের কাছে কিষাণ সম্মান নিধি প্রকল্পের টাকা ঢুকেছে। আমাদের রাজ্যে 2 লক্ষ প্রায় 30,000 কৃষকের জন্য এখানে প্রধানমন্ত্রী কিষাণ সম্মান নিধি প্রকল্পের অষ্টম কিস্তি, এইট ইনস্টলমেন্ট, যেখানে প্রায় 42 কোটি টাকার উপরে, 42 কোটি টাকার উপরে এই এইট ইনস্টলমেন্ট, অষ্টম কিস্তিতে তারা আমাদের রাজ্যে কৃষকরা পেয়েছে। আমার এটা অবশ্যই সেই সঙ্গে আরও বলতে হয়, এই মুহূর্ত পর্যন্ত, লেটেস্ট রিপোর্ট পর্যন্ত, যেখানে আমাদের টোটাল রাজ্যে এই পর্যন্ত কিষাণ সম্মান নিধি প্রকল্পের টাকা প্রায় 315 কোটি টাকার বেশি আমাদের কৃষকরা পেয়েছে। তো আমি অবশ্যই এই অবস্থাতে, এই একটা যখন আমাদের কোভিড এই প্যান্ডেমিকের যখন আমরা সেকেন্ড পর্যায়ে লড়াইতে ঠিক যাচ্ছে, মানুষ যখন মানসিকভাবে দুর্বল হচ্ছে, অর্থনীতি দুর্বল হচ্ছে, ঠিক সেই অবস্থায় মাননীয় প্রধানমন্ত্রীর দেওয়া এই টাকা এই রাজ্যের কৃষকদের একটা অন্তত কিছুটা হলে তারা খুশির একটা আবহাওয়াতে আছে এবং তাদের এই অভাবের সময়টাকে বিশেষ কাজ দেবে। আমি রাজ্যের কৃষি এবং কৃষক কল্যাণ দপ্তরের মন্ত্রী হিসাবে আমি আমাদের সরকারের পক্ষ থেকে, এ রাজ্যের কৃষকদের পক্ষ থেকে মাননীয় প্রধানমন্ত্রীকে আমার আন্তরিক প্রীতির শুভেচ্ছা, অভিনন্দন জানাচ্ছি, যে উনি সবাই এই ধরনের ব্যবস্থা নিয়েছেন। দেখুন, এটা খুব সত্যি কথা যে এইবারে যেখানে বর্ষা একেবারে নাই বললেই চলে, অল্প কিছু বিস্তর এক দুদিন বৃষ্টি হয়েছে, তাও একেবারে শেষ লগ্নে মাত্র। এটা ঠিক, জল ছাড়া কৃষি ব্যবস্থার কখনো তার অগ্রগতি ঘটতে পারে না। এবং এর জন্য আমরা বিভিন্নভাবে সরকারের পক্ষ থেকে কৃষকদের জলের আমরা ব্যবস্থা করার চেষ্টা করেছি। হয়তো 100% তো করতে পারিনি, কিন্তু আমরা প্রচেষ্টা আমাদের করা এবং ভবিষ্যৎ পরিকল্পনা আমাদের কাছে নেওয়া আছে। এর মধ্যে দিয়ে খরা কৃষি ব্যবস্থা নিশ্চয়ই একটা ক্ষতির সম্মুখীন হচ্ছে। এবং তার জন্য যতটা হওয়ার তার মধ্যেও কৃষকরা এর মধ্যেও বিশেষ বিশেষ ক্ষেত্রে ভালো ফসল এরা উৎপাদনও করেছে। এখন প্রশ্ন হচ্ছে, আপনারা জানেন যে কৃষকদের যাতে অর্থনৈতিক ক্ষতি না হয়, অতি বর্ষা, অতি খরা, পোকামাকড়, কম দাম পাওয়া, এই সমস্ত কারণে কৃষকদের একটা প্রত্যেক বছর কিছু না কিছু ক্ষতি হয়। তার জন্যই ভারত সরকার এখানে প্রধানমন্ত্রী ফসল বীমা যোজনা একটা স্কিম করা আছে। এটা বিগত সরকার, যারা বামফ্রন্টের সরকার ছিল, তারা যদিও কৃষকদের কথা টথা বলতো, কৃষকদের বন্ধু বলতো, কিন্তু তারা কখনো এই প্রধানমন্ত্রী কিষাণ সম্মান নিধি প্রকল্প নিয়ে সেরকমভাবে কৃষকদের পাশে দাঁড়ায়নি। যার দরুন আমরা সরকার আসা 2017-18-তে সরকার এসেছি, লাস্ট ইয়ার যখন পেয়েছি মাত্র 11,000 কৃষককে তারা ফসল বীমা যোজনার আওতায় এনেছিল এবং তাতে কৃষকরা লাভবান হয়নি, প্রচুর কৃষক ক্ষতিগ্রস্ত হয়েছে। আমরা সরকারে এসে আমরা ঠিক করেছি কৃষকদের এই যদি ক্ষতি হয় তাদের যাতে মূল্য পায়, ক্ষতিপূরণটা পায়। আমরা প্রথম বছরেই ওই মধ্যেই অল্প কয়েকদিনে আমরা 33,000 পর্যন্ত আমরা করেছিলাম। এরপরের বছর আমরা 2 লক্ষ, 2.5 লক্ষেরও মতো কৃষকদের আমরা ফসল বীমা যোজনার আওতায় এনেছি। সবচেয়ে বড় খবর হচ্ছে এই কৃষকদের যাতে এই ধরনের ক্ষতিতে তারা ভেঙে না পড়ে, যাতে তারা ঘুরে দাঁড়াতে পারে, এর জন্য এই ব্যবস্থাপনা এবং মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর আমাদের, ওনার ইয়েতে এবং এটা মুখ্যমন্ত্রী ফসল বীমা যোজনা একটা নাম দিয়ে আমরা কৃষকদের পাশে দাঁড়িয়েছি এই ফসল বীমা যোজনা নিয়ে। এবং 2.5 লক্ষের মতো কৃষক এই যোজনার আওতায় আছে এবং তাদের প্রতি কানিতে যেখানে 220 টাকা করে তাদের প্রিমিয়াম লাগতো, সেখানে মাত্র 10 টাকা কৃষককে দেয়, বাকি 210 টাকা সরকার বহন করছে। এবং আজকের দিনে আপনারা যে বলছেন যে খরাতে নিশ্চয়ই কিছু না কিছু কৃষকের ক্ষতি হবে, আমি স্বীকার করছি। এবং এই ক্ষতি যাতে তারা, মানে, তাদের বিপর্যস্ত না হয়, এই যে ফসল বীমা যোজনার মাধ্যমে এবং এই তারা তাদের যে ফসল ক্ষতি হবে সেগুলো তারা নিশ্চয়ই তাদের এই ক্ষতিপূরণ তারা এই যোজনার মাধ্যমে পাবে। সেই সঙ্গে কিষাণ সম্মান নিধি প্রকল্পের টাকা তাদেরকে সহায়তা করবে, এই সময় পেয়েছে। তো আমার এই অসুবিধার মধ্যেও কৃষকরা, রাজ্যের কৃষকরা মানে ভেঙে পড়ার মতো অবস্থা নেই। Corona curfew saklaima swkangno hatio bo baksa baksa raida chayatwi baniya thwngnairok rang morok khaino chajak thokno phalwi tongo. Corona curfew saklaima swkangno hatio baksa raida chaya khai baniya thwngnairok sak muchungtwino chajak thokno rangmari kwbang khe phalwi tongo. Abono twi haphangni naimwthangrok hatirogo bahai khe manwi phalwi tong abo saimaya. Hatio baniya thwngnairok paikarini thani rang kwbang kwbang narwkmani yagulo bo chamung takbedekni montri adongrok mungsa sathaimung no chaya. Paithago corona curfew hwnwi beremni salo obhijano ongkhorkha sodorni naimwthangrok. Khursathai kwlaio tini Agurini Central Road amchaio chajana thok paikari phalnogo Osini Kumar Pal ni mungwi phalnogo obhijan khlaikha chamung takbedekni adong Tapos Das, Binoy Bhushan Das tei Subroto Sahano khobwi haphangni dolsa adongrok. Phalnokni bugrano haphangni dolsa adongrok chajana thok morok phalmano twi kok swngmani yagulo koktwma thumnai sakha raida chaya khai baniya thwngnairok raida chaya khai baniya thwngmani gosikha hatio chajana thok rangmari kwbang khai phalmani kok silchamung kabui tongo. Abono naina bagwino hatibo obhijano ongkhorkha haphangni naimwthangrok. Corona virus ni jorao phano thokni rangmari jeswk tongo aswk khaino phalnani bagwi. Aboni bagwino paikari baniya thwngnairokno hojak tongnani bagwi obhijano ongkhorkha. Tamoni hwnba hatio sar sara bwrwi sar jora twi chajana thok tongo. Omo hai kok silchamung tongmung haino hai tei waisa kok silchamung mankhai disaster management kerong raida twi borokno majra naharjaknai. Omo hai raida chaya twi baniya thwngnairokno. Aboni bagwino hatio chajana thokno twi khoroksa borok phano raida chaya khai phalmaya. Aboni bagwino baniya thwngnairokno koimung narwkha tini. Actually আমাদের বেশিরভাগ মানে edible oil বা সরষের তেল, সেটা নিয়ে যেটা মানে বাজারে একটা বিষয় আছে যে চড়া রেট রাখছে, তো সেটা দেখার জন্য আমরা এখানে সেন্ট্রাল রোডের যে যারা মানে বড় স্টোর করেন, পাইকারি বিক্রেতা, ওদের দোকানগুলি চেক করছি। আমাদের সাথে আমাদের director food sir উনিও এসেছেন। তো আমরা এখানে স্টক মিলিয়ে দেখছি, মানে এই যে মানে কত রেট পড়েছে কেনার ক্ষেত্রে, বিক্রি কত করে করেছেন, কোন কোন সাব ডিলারের কাছে বিক্রি করেছেন, যা আসে তা কোন কোন জায়গায় বিক্রি করা হয়েছে, সমস্ত হিসাব হিসেবে নিচ্ছি। আমরা এটা বলতে চাই যে এই মানে মহামারী পরিস্থিতির মধ্যেও যদি কোনো ধরনের এই সমস্ত জিনিস অন্যায় আমরা দেখতে পাই, তাহলে এটা কড়া ব্যবস্থা নেওয়া হবে, সেটা কেউ কাউকেই ছাড় দেওয়া হবে না। আজকে যে অভিযানে আপনারা কিছু কি ত্রুটিপূর্ণ পেয়েছেন? আমরা চলছে, আমরা মানে চেক করছি। যদি সমস্ত হিসাব না দিতে পারেন, নিশ্চয়ই আইন অনুযায়ী ব্যবস্থা নেওয়া হবে। তাদের স্পেসিফিক আপনাদের কাছে কি অভিযোগটা এসেছিল? না, অভিযোগটা অন্য কিছু না, যে রেটটা, যে রেট চড়া রেটে রাখছেন, পাশাপাশি এখানে কিছু মাঝখানে কিছু মানে মিডলম্যানও এখানে এসছেন, যারা এখান থেকে নিয়ে আবার ছোটো রিটেলারদের চড়া দামে বিক্রি করছেন। তো সেটা আমরা যেভাবে হোক প্রতিহত করবো। আমরা বলে দিয়েছি জিএসটিধারী যারা আছেন ওদের কাছে যাতে বিক্রি করে, কারণ ওনারা চেনেন কারা এই সমস্ত করেন, তো যাতে বিক্রির ক্ষেত্রে যাতে সাবধানতা অবলম্বন করা হয়। স্যার, এখনো পর্যন্ত সঠিক নথি কি তারা দেখাতে পেরেছে সব? এখন চলছে, এই মুহূর্তে বলা যাবে না, চলছে, আমরা হিসাব করছি, হিসাব করে আমরা তারপরে যা ব্যবস্থা নেওয়ার নেব। স্যার, কয়টা দোকান আপনারা? না, এই প্রথম শুরু করেছি আমরা, বাকি আরও অন্যান্য গোডাউনও আমরা চেক করব। দেখুন, আমাদের অভিযান যেটা আছে, আমরা তো চাই যে মার্কেটটা স্টেবল থাকুক, যেটা বাজারের যে রেট আছে, বাজারের রেটে সবাই জিনিসপত্রগুলো পাক। তো আমরা ইঞ্জিন তেল নিয়ে প্রচণ্ড সমস্যা ছিল, যে বিভিন্ন জায়গা থেকে কমপ্লেন আমরা পাচ্ছিলাম যে ইঞ্জিন তেলের দাম অনেক বেশি নিচ্ছে, যার জন্য এখানে যিনি মেইন স্টকিস্ট যিনি আছেন, ওনার দোকানে আমরা আজকে এসেছি, আমরা দেখেছি, কাগজপত্র দেখেছি, বাকিটা আমরা চেক করব। এখন গোডাউনগুলো আমরা ভেরিফাই করব। আমাদের যদি বলতে হয় যে এখন একটা রিউমার চলছে যে বিভিন্ন জায়গাতে যে তেলের সমস্যা আছে, কিন্তু আমাদের কাছে যে রিপোর্ট আছে, 104 দিনের ভোজ্য তেল আমাদের কাছে মজুদ আছে, সারা ত্রিপুরাতে মজুদ আছে। সুতরাং একটা যে রিউমার যেটা চলছে যে তেলের সমস্যা হয়ে যাবে, তেলের কম পড়ে যাবে, সেটা কোনো অবস্থায় সত্যি না। এটা আমি আপনাদের মাধ্যমে বলতে চাই যে আমাদের সব ন্যায্য মূল্যের দোকানে যেমন চাল থেকে অন্যান্য সামগ্রী যেটা আছে, সাফিসিয়েন্ট পরিমাণ আছে, সেরকমভাবে বাজারেও কোনো এসেনশিয়াল কমোডিটিসের কোনো শর্ট নেই, সব কিছু সঠিক আছে। এবং রেটটা যেটা ইয়ে হচ্ছে, ফাটকাবাজি যেটা হচ্ছে, সেটাকে আমরা চেক দেওয়ার জন্য আজকে দিল্লি সাব ডিভিশন প্রশাসনের, মহকুমা প্রশাসনের তরফ থেকে আমাদের এডিশনাল এসডিএম সাহেব আছেন এবং অন্যান্য টিম। স্যার, আপনি কি মনে করছেন এই কারফিউ সুবিধাটা নিয়ে কিছু কালোবাজারি মাথাচাড়া দিয়ে উঠছে? আমাদের কাছে এরকমটা রিপোর্ট আছে, আমরা সেটাকে যদি কারোকে পাওয়া যায় তার বিরুদ্ধে স্ট্রিক্ট অ্যাকশন নেওয়া হবে। অ্যাকশন যেটা আছে, আমাদের disaster management act যেটা এখন লাগু আছে, সেই অ্যাক্টে আমরা অ্যাকশন নেব। আর কোনো অবস্থাতেই কাউকে স্পেয়ার করা হবে না বা কাউকে ছাড়া হবে না। যদি এটা এই দুর্বলতা, মানুষের অসহায়ত্বের সুযোগ নিয়ে যাতে কেউ কালোবাজারি না করে, ফাটকাবাজি না করে, সেই বিষয়ে আমরা আপনাদের মাধ্যমে আমি অনুরোধ রাখতে চাই, সমস্ত ব্যবসায়ী সমাজ যারা আছে তাদের কাছে অনুরোধ রাখতে চাই। ধন্যবাদ। Hwnwi bermo corona virus ni curfew rimani bagwi jotoni slai dera kha Agurio amchai tongnai Tiprasa mwkhwtwng phalnairok, tamoni hwnba hakchal hakchalni mwkhwtwng tubui phaio hatio. Hatio borok kwbang kwbang khai ongkhor mayani bagwi manwi khwnwirok phalwi maya, haino hai hamya wngwi thangbaio. Manwi hamya wngmani bagwi burung burung khibina nango mwkhwtwng. Tini swrangchati team ni Aguri berai naimani yago mwkhwtwng phalnairok koktwma thumnai sai khwnarikha borokni jwngjalno twiwi. 1 কেজি 10 টাকা, 10 টাকা, পিসের মাল 10 টাকা। Chwngbo tabuk lockdown rokni sini oro bara tongnai rokbo jotono para rogo basa kirijak rok thangbaio. Eko mwkhwtwng rok sini kwbangma kwbangma tongo, chwngbo phalwi maya tongkha. O jora rogo no bahai khe choli tonglai kha? Eko haino somoyo phalwi mano, somoyo phalwi maya, eko ma hai kheno paiya khe yang time khe bo thamung de hinkhe thamung ma thango. Borok rok painai rok phaiya da? Kom phaio, masa masa. Phaiya no bango. Hingke norok mwkhwtwng rok hamya wng thangbai da, tini salsa bai phalmaya hingke? Hamya wngbo, sini rang se kaya rok. O jora rok bahai khe choli tonglai je norok? Tabo no nok bara de tong na niji nok tong? Nok bara no tongo chwng. Chini nijini nok kwrwi ba. Kosto khe ma tongo ba. Omono phal chalai nukhung hukhung borok rok chali tonglai jago ta. Haino miya manwi tumani, lockdown hinwi bazar to emni chaya, borok bo masa phano kwrwi. Tei moso rok ko deros rok karkol rok tumani jotono se sokna digi thang tongkha. Hingke oboni jodi government sorkar jodi podokhep nakha hingke kwrwi rokni bagwi chao ta. Mane chini bo kisa mane help wngo ta, mane sob dik diye borok wngkha jodi sahajyo rinani wngkha hingke chanai obo hai. Nini mung khai? Mung Surjo Debbarma. Uanama singcha patimung tabuk Tripura hasteo bolai toklai thaklaiya, bodol bai bodol phan seklai chapolaimani thakya. Kisa romwi obo haino nukjagwi tongkha Tripura hasteni kwrwng kwrwng amchaio. Tini haino hai Salmono RD block Chaltasora Debendra Rojak parao khoroksa BJP ni samung tangnai adong themrang rok bai tanwi butharwi bolong bisingo khitar kwlangjakmani patimung nukjakha. Sawi mankha, thangnai horni damchuku swk tamani jorao Rana Mohan Tripura mungwi khoroksa nokni ongkhor thangmani tei kiphilwi phaliya. Bupha Rajendra Tripura tini phungo bini mang kwthwi mankha bini nokni 2 kilometer hakchalo. Kubung manwi bai tanjakmani mari sago tongo. Bini bihik tei bwsa khoroktham tongo. Sawi mankha Rana Mohan Tripura BJP ni khoroksa adong. Ulo Salmono thana police no koktwma horjakha. Patimo thaio thangwi soikhe BJP ni MDC Hongsu Kumar Tripura. Bo o patimano twi belaino sejamung phunukha tei bwthar thani Tipra Mothani themrokni yak tongo hwnwi bo kok siljakha MDC Hongsu Kumar Tripura khobwi Rana Mohan Tripura ni bihik bo. Tei kaham khe o thwimano twi chenani bagwi kok kwcharkha. Acha, nini uansukmani bai, nwsaino sobo bwthao hinwi na uansuk, nini uansukmani tei. Sobo bwthao hinwi. Tipra Motha bwthagra bwle. Nwsai tma, nwsai khlai BJP party ni? BJP party khai bo. Oh, acha. Waisa je khari ma thuja, bolongo. Miya bazar ni phai phano? Thomani? Miya sombar din. Age rok bo hungki rijak. Ha? Age rok bo hungki rijak. Hungki rijak. Khari ma thuja. Nokni rok khai ma tongjak? BJP party khaiya hinwi bono BJP party khaiya hinwi nai maya hinwi. Nokharo buni somoyo. Nwng khlai bini bihik? Ang khe bini bihik. Chwrai maktham, chala masa bwrwi mangnwi. Thik ase. 2 kilometer hakchalo. Kubung manwi bai tanjakmani mari sago tongo. Bini bihik tei bwsa khoroktham tongo. Sawi mankha Rana Mohan Tripura BJP ni khoroksa adong. Ulo Salmono thana police no koktwma horjakha. Patimo thaio thangwi soikhe BJP ni MDC Hongsu Kumar Tripura. Bo o patimano twi belaino sejamung phunukha tei bwthar thani Tipra Mothani themrokni yak tongo hwnwi bo kok siljakha MDC Hongsu Kumar Tripura khobwi Rana Mohan Tripura ni bihik bo. Tei kaham khe o thwimano twi chenani bagwi kok kwcharkha. Acha, nini uansukmani bai, nwsaino sobo bwthao hinwi na uansuk, nini uansukmani tei. Sobo bwthao hinwi. Tipra Motha bwthagra bwle. Nwsai tma, nwsai khlai BJP party ni? BJP party khai bo. Oh, acha. Waisa je khari ma thuja, bolongo. Miya bazar ni phai phano? Thomani? Miya sombar din. Age rok bo hungki rijak. Ha? Age rok bo hungki rijak. Hungki rijak. Khari ma thuja. Nokni rok khai ma tongjak? BJP party khaiya hinwi bono BJP party khaiya hinwi nai maya hinwi. Nokharo buni somoyo. Nwng khlai bini bihik? Ang khe bini bihik. Chwrai maktham, chala masa bwrwi mangnwi. Thik ase. Acha, acha. Chwng tabuk tamo para sabo? Devendra. Devendra Rojak parago, ang oro phai kasui phaikha. Chini Bharatiya Janata Party ni kaisa karjokorta ebong chini goto baro village committee ni member, booth committee ni sodosyo, emonki mondol ni sodosyo bo tongo, Pristha Pramukh daityo tongo. Bono tini je BJP khlaimani je ekta oporad bai, IPFT ebong, sorry, Tipra Mothani je bibhinno gunda bahini rok prokasyo je dharalo ostro bai tini da bai tanwi muthuywi onnanno jaga tanwi tini oro phai, khitarwi lama koklai di phaikha. Obo susto todonto khainani nangnai ebong je jara obo hai khainai borokno chwng tibro ninda khlaio, borokno chwng ekdom somorthon khaimaya, obo sompurno omanobik je bini poribarni chwrairok, chwrai bwsa bwsa bini bobiswtno chwng chinta dhara khai tini Rajya Sarkar ebong Bharatiya Janata Party Sarkar chwng chinta dhara khainani nai tongo. Emonki borokni poribarni je sodosyo, bini attiyo sojonno chwng Agartala o Mukhyamantri ni oro chwng khobor pathaikha ebong tabuk police todonto khai tongo. Obo poriskar je jeta duskriti rokno obono police greptar khainai ebong police bono susto todonto khainai. Chwngbo dabi narogo je bono susto todonto khlai dusi rokno dristantomulok sasti khlainani bagwi, jate o elakano ekta oshanti khaimani bagwi, se oshantini birudde chwng agami dino kok tisanai ebong oboni birudde chwng lorai khainai. Dhonnobad. BJP bai Tipra Mothani bising thangnai sal kisa romwi urpati laimung chopor laimani thaklailiya. Haste hapang jora thwgwino kok kwcharwi tongo tong kwchang tongnani, yang Tipra Mothani ojma bubagra bo tong kwchang tongnani dopha kiching dopha ta bulaidi, ta bwtharlaidi, ta toklaidi hwnwi kok kwcharjak. Phiya saborokba BJP, IPFT tei Tipra Mothani kwcharo hor phwnangwi tongkha sawi manliya. Obo haino sumung tisai tongkha tong kusung lukurok. Corona virus no kasuna bagwi haste haphang corona curfew saklai rikha. Corona virus no kasuna bagwi haste haphang corona curfew saklai rikha. Salchibani bagwi corona curfew rimani hasteni lukurokni bagwi haphang bomo hai samung luajikha, abo saimana bagwi Pradesh Congress ni dosa adong saltang hangkorni DM bai thangwi malaikha. Thangwi malaimani yagulo kok salaikha je nukhung ration card kwrwi, omo hai nukhungrokno bahai khe ration ni mairum rinai, o kok kothomarokno twino kaisa koimung bwlai yapharkha. Saltang hangkorni DM Raber Hemendra Kumar ration card kwrwi nukhungrokno naikolna hwnwi borokno sawi rohorkha. Tini koimung bwlai yaphartani tongo Congress ni kwcham MLA Tapas Das, Tejen Das, Subroto Saha no khobwi kubunrok. আমরা ডিএম-এর সঙ্গে দেখা করছি যে হঠাৎ করে যে লকডাউনের ফলে যে সমস্ত অসুবিধাগুলি হয়েছে, পাবলিক ফেস করতেছে, এগুলি আমরা ডিএম-এর নজর নিলাম। যেমন ধরেন, যারা রেশন পাইতেছে, এপিএল কার্ড পাইতেছে, অথচ যারা রেশন কার্ড নাই, অথচ আধার কার্ড আছে, তারা পাইতেছে না। ওইটা ডিএমরে কইলাম। তারপর যারা ক্ষুদ্র ব্যবসায়ী, অটো, টমটম, রিক্সা, ছোট দোকানদার, তারা যে সাফার করতেছে টাকা পয়সা রোজগারের, ওইখানে 6000 টাকা দেওয়ার জন্য ডিএমের কাছে আমরা দাবি রাখছি। ডিএম কইতাছে যে এই জায়গাটা লিখিত দিতে, আমরা লিখিত পাঠিয়ে দিতেছি। আর হঠাৎ লকডাউন দেওয়ার ফলে মানুষের মধ্যে যে একটা মিসগিভিংস, মিসআন্ডারস্ট্যান্ডিং যে গ্রো করছে, কোথাও কোথাও পুলিশের একটু বাড়াবাড়ি, কোথাও কোথাও একটু ইয়ে, ওইগুলি আমরা ডিএমের নজরে নিয়েছি। ডিএম সেগুলি সব দেখবেন, আশ্বাস দিচ্ছেন। Nobar kotor Bankundri phaiwi khungsa nukhungni nok khungnwi khungchli kobonwi chila phila chawi thangkha. Nobar kotor Bankundri phaiwi khungsa nukhungni khungnwi nok khungchli kobonwi tabuk chila phila chawi thangkha. Patikha Bishramganj Jampuijala Pathaliaghat amchaio. Chakrajwk Sukuti Debbarma bwsa bwtwi twi tongjakmani bini nukhung. Khungsa nukhungo khungnwi nok tabuk nobar kotor phaiwi swbai chila phila wngjak. Tabuk tongna nok kwrwi, khorok bomna thai kwrwi, obo hai birmani jorao chubachu sankha haphangni thani. Tabuk TTAADC hamchai kwtal haphang phaijak. O birman nangwi tongmani jorao Tipra Motha haphangni thani o koikha. Tabuk hai o birmani jorao tongna nokni se kisa rwjadi hwnwi. Watwi watwi khiklai bai ne kwlai thangkha, hwnkhe ang bo bwsa nogo anang hwnwi masa tongo bangma aro thango. Thangma se yang nok rok, huk rok khiklai rwbaikha. Nobar bai. Nok kwakjak no phaikha, ang phirok phainai, nok kwakjak no phaikha, hwnkhe tamo wngkha, wngkha bai, nobar bai. Hwnkhe ang saka, kakhata Bankundri, hwnkhe ani bwsa saka, ama, ang khe nok kwlang di, nok kwlang di, kabui tongkha hinwi sao, o anang sajla. Bojindro. Hwnkhe o bui saka ta, nobar ba borok nono nok kwlang sinai hinwi. Hwnkhe o pakhina nogo uri baikha, hwnkhe bo budi maliya, hwnkhe ang akhin phaikha. Maya. Maya. Bata maya ang. Maya. Agi to rwkha o, iko tamo hwnkha mo BJP da, ao neta rok tongphuru rwmani ta. Khe maya kho ta. Maya. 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 Nok sanya ang nok baijakha hwnkhe ano tabuk kwtal phaima ba. O nok rok kisa swnamna nangano. Tao hotar watwi phaikhe to ani deol rok kwbang thangano. Boro thunai ani bwsa, boro chanai. Hai hwnwi ang sankha ta. Ani mung da Sukuti Debbarma. Para Aranyabari. PS Bisramganj. Block Jampui. Ang to Hindi rok saimi ani bwsajwk nar thango. Hwnkhe oko dibor jorao nobar phaikha. Hwnkhe dibor jora nobar phaikha hwnkhe nok se bai baikha ama ama hwnwi ano phone khaio to. Soito kok nang sanai hwnkhe nobar phaikha. khaikha hinkhe ba nok se baikhe ba ang bo bahai khe phai mansinai hinwi nai ang bo samajik bai aswk laidrop bangma thangdrop nok kwrwi. Hwnkhe nok bai baikha hinkhe uri thangbaikha hinkhe uri khe ba chwrai da thwibaikha tamo wngkha ang khe chinta nangwi nai kabwi tongkha ah jagano. Ang tabukle bangmani phaimaliya hinwi nai ang aichuk bacha kheno phaikha. Tamo wngkha ani bwsarok hinwi ang phaikha ta. Omo hai gothona ta. Nok baijak nuk phaikha ta. Baio. Hwnkhe ang sabaikha. Mole nok le anjui bai ang khe ani angsajla sakha do. Ama, koiba lori rwkha, koiba lori rwkha. Oi, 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 hinwi hinphu ani angsajla kabwi. O nok kwlangni, kwlangni hinphu. Ani bwsajla ta. Ano sakha ta, bumano. Hai se. Borok hai wnglai tongkha ta ang kwrwi. Soito kok. Hambai. Do nobar watwi phainai nok baikha. Hwnkha hwnkhe chwng tam khainai kharwi bo maliya. Kirimani kwrwini bwkha bukhuk kwlwi baikha. Kephano phainai kwrwi. Yang amo bo. Tini hambai. Eko tini watwi nobar phainai. Nok baikha, chwrai gwnang urikha. Eko dipho jorao chwrai tinai biyang thanai, biyang tongnai. Nok nuk bai baikha. Eko. Nangmani khano tini ang sao, ani nok nobar bai bainai thangkha, hinkhe nobar chakur phaikha, emon babe khe ang bo nukano achugwi tongo, o nukano achugwi tongo, o nuka o chair kwchago ano achugwi tongo, hinkhe achugwi tongmani nobar gong gong khlainano mohai mohai khe tisakha, hinkhe ang to phano ani je bwkhani mote hai hai hinkhe ani je uansukma jora twi. Aboni pore nobar sabai kwlangwi thangkha. Hingkhe aboni pore nobar to baireno kwlai thangkha, abo tang tongkor tongkor watwi rok ho kwlaikha. Tophano chini bwsa bwtwi rok kunu wngliya, a bwsa bwtwi no ang wngo thamogwi nai tamo khlai manai mai ang, tamo ang obo khlainai ang uansugwi nai alada khlainai kharwi tongwi kha nobar no kirinai. Haino chwng tini bachio nok to bain thangkha. Hingkhe nok to bain thangkha, hingkhe aboni bisingo nok to bain thangkha, hingkhe tei sanani kwrwi kha. Abo tabuk ang bo haino tabuk o nokno hai hai kwtal khe swnamnani moton ani obo kwrwi. Khalai tongmano ang hajira din wngno mujiri khalaio, khalai phano ang ek logi le khalai maya. Oro tei kisa ang kisa misa help sahajyo rok mankha khe ang tei kisa ah jaga o ang tei kisa khalai manjago. Eko tabuk je sorkar je kwtal tongmano no ang sanjao chubachu sano. Ni di bazar rogo 3ta rogo, 3ta 2:30 digi rogo no tophano gori time rogo naijakya ba. Aswk toba aswk rogo chwng nobar rok paikha 2:30 3ta rok bajio aphuru. Kharwi se lengwi tongo, time tum rok sai se maliya. Ani bumung khe Brojendra Debbarma. Para Aranyabari. PS wng Bisramganj. Block Jampui. Chino o poribar, o nokni tin poribar tongo chini o sujaro tei. O ani o poribar o ani nogo tin jona tongo. Tin jona tongo. Kwtal sorkar ni theke ang kunu nok rok maya kho, maya kho. Kunu sorkar kwtal kwcham ni kunu ang nok maya kho. Nok rok. Mo chin mo 4 number, 5 number. Sama kaham ta. Nona ta sati. Nukhungo walai kaijani bagwi sak soi mayani bagwi sak sakno kotok sori thwikha. Nukhungo walai kaijani bagwi sak soi mayani bagwi sak sakno paithago kotok sori thwikha. Patimung Kailasahar Unakoti Hangkor Chandipur blogo khopjak Sontori Panchayatni 4 number wardni Bwrwitori kamio tongnai Nikhil Das. Umor bisi 42, riksa sawai sao bo. Bo thwimano twi Sontori Panchayat BAC chairman patimungni saka nukhungo bihik bwsai jora thugwino kok banglaio, abo kamini borok jotono sai mano. Panchayatni BAC chairman Ajit Ghoshni mokoro bo kwlaikha borok walailaimani. Thangnai horo bo bihik bwsaini bisingo walaimung phaikha. Tini phungo nokni borok kebo bachaya swkangno nok ganani borongo thangwi kotok sori thwikha. Amchaini khoroksa bwrwi phungo kheto o musuk rina thangwi boni mang kwthwi khachijak nukmani yagulo chirikhokma bai amchaini borok jotono phaiphikha. Nikhil Das ni nukhungni borok phungo bachai bono nukya wngwi uansukha, agini hai kheno tini bo riksa sana thangkhana hwnwi. Tamoni hwnba bo salbrum brumno nukhungni borok bachaya swkangno riksa sana thango hwnwi sai khwnarikha Panchayatni BAC chairman Ajit Ghosh. Boroitoli এলাকা, 4 নং, সন্তৈল 4 নং ওয়ার্ড। কি হয়েছে ঘটনাটা এখানে? এটা ওই পারিবারিক কলহে, ডোমেস্টিক ভায়োলেন্সের কারণে ওই আত্মহত্যা করছে। কি নাম যিনি? নিখিল দাস। কি করেন উনি? উনি টুকটুক চালক, নিজের টুকটুক চালায়। ডোমেস্টিক ভায়োলেন্স বলতে পরিবারে কার উপর রাগ, জানেন কিছু? স্বামী স্ত্রীর মধ্যে ঝামেলা। এরকম কি প্রায় সময় হইতো তাদের মধ্যে? ও, মধ্যে মধ্যে এই ঘটনা ঘটতো। আজকে কোন সময় ঘটনাটা হয়েছে? ঘটনা কোন সময় হয়েছে সঠিক কেউ বলতে পারবে না। তো সকালবেলা একজন ছাগল দিতে গিয়ে দেখে ও গাছের মধ্যে ঝুলিয়ে আছে। ওনার ছেলে মেয়ে কতজন? ওনার ছেলে মেয়ে দুই মেয়ে, এক ছেলে। তো থানা জানানো হয়েছে? থানা জানানো হয়েছে, থানা আইতাছে। এছাড়া অন্য কোনো রহস্য বা অন্য কোনো কিছু জানেন এই ব্যাপারে? আমার জানা মতে অন্য কোনো রহস্য আছে বলে আমি জানি না। আপনি গ্রাম পঞ্চায়েতের একজন গ্রামের উপপ্রধান হিসাবে, মানে ধরেন এই তাদের এই মানে পারিবারিক অশান্তির খবর এর আগেও কি জানতেন? ও, মধ্যে মধ্যে আমার কাছেও ফোন আসতো যে ওদের মধ্যে ঝামেলা হচ্ছে। মূলত কাদের মধ্যে তাদের ঝামেলা চলছিল? এটা ওই স্বামী স্ত্রীর মধ্যেই ঝামেলা। Jora kwrwi insurance khlai mannai. Ei New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa haphang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o mikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, Kokduk number 8575103002/8258037592, email number debbarmanoyantara@gmail.com. Je rwngni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o mikimao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamorok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sakduk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha, tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwngswrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tongya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai manna twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhak twi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep to mannai. Good afternoon, sir. ये है आपका juice. Hani bai hasteni je sikla sikli rok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelson Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelson Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. जी सर, जूस का आनंद लीजिए sir. Thank you. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni thamchi salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Achomsa hor nangwi tongma nok khamwi thapla chakha. Tongma nok simiya rang, ri chum, mai mairum rok jotono khamwi thapla chakha. Achomsa hor nangwi tongma nok khamwi thapla chakha. Tongma nok simiya rang, ri chum, mai mairum joto thapla chajak tabuk. Patikha Asaram Reangni nukhungo nok khamwi thapla chawi thangkha bini. Posoram Reang Ambassa division ni bisingo khopjak. Kulai RF ADC village o tini nok khungnwi achomsa khamwi thapla chakha. Nokni manwi khwnwi mungsa marwkliya, joto thapla chajak. Rang 1 lakh khobwi nokni ri, mai, mairung, ri chum jotono khamkha. Tei bwsa bwtwirokni joto document bo khamwi thapla chajak tabuk hinwi sawi khwna rwkha nokphang. Puila ang chini nok, ang bo nok kwrwi. Wng thang khe cheha rok tongo. Haphani de bacha kha, bini de khe kha, le siya khammo ba. Ang khe bazar tong se, porba so thangmo bazar se khupo mai tongo. Ekhe ta sok painai ba mungsa se kwrwi kha. Ri chong mai ba khuba pap se kham paiha. 2 bosor, 3 bosor ni mai kha ha. Nokpha khungnwi kha kha. Kotha khungha, char nuk khungha kha ha. Rang khe joma bo isabo 1.5 lakh kham ha. Khe tao nung tukhong lakhong mok samari ya. Tongo anai nuk se kwrwi khu. Khwna di joto khwna man khwna. Omo hor bo thoya kho nai di ko. So bwsa brwi. Joma pach jona kau. Oro ambulance phainani bo lama hamyani. Sori po hamya. Nok hu tang toni obosta ang hamya. Ta no tma khenai no sorkar rok. Wansuk di. Ani obosta chaya. Phung aisiri siri Sekarkut hatio lahar rwkakhum patiwi khoroknwi sikla sak derakha. Phung aisiri siri Sekarkut hatio lahar rwkakhum patiwi khoroknwi sikla sak derakha. Patimani rwgwi sawi mankha, tini kwrak sal phung damchal soti 45 swk tamani jorao Bishalgarhni khoroknwi sikla e-rickshaw bai Agartala bwkhak thangwi tongmani Sekarkuto ungkulukti malkhung phaiwi thutaiwi rwphaikha. Ulo amchaini banai khwnairok o khoroknwi siklano tisawi Bishalgarh hor bwtharnai brindiarok koktwma horkha. Patima thaio hor bwtharnai brindiarok phaiwi o khoroknwi siklano Bishalgarh bwkhak se saknai nogo horwi rwkha. Barjao tongnai doctor belai serious hwnwi dakti daktino GB saknai nogo horwi rohormani koktwma mankha. Sak derajak siklani mung Swadesh Saha, nok Office Tila, tei khoroksani mung Fazal Ali, nok Kamthana. Koktwma swimani jora twi police lahar pati rwui kharnai malkhung romwi manya khun. ঘটনাটা আমরা একটা কল পাইছি, শেখেরকুট বাজারে একটা প্রেশার কল হইছে। তো গিয়া দুইজন ইনজুর্ড পারসন আমরা আইনা বিশালগড় হাসপাতাল দিয়া দিছি। কিভাবে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে কইতে পারেননি? এটা গাড়ি বলে বাড়িতে গেছে, আমরা গাড়ি পাইছি না। কি রকম ইনজুরি হয়েছে? ও, মেজর ইনজুরি। তারা এখন বর্তমানে কোন হাসপাতাল নিয়েছেন? আমরা বিশালগড় হাসপাতাল দিয়েছি। Dhulasikor RD block bai khopjak Poschim Champasora ADC village ni sak hamya Prem Kumar Debbarma, buphang bagla phalwi samung khai chanai, tabuk sak hamyani samung khlai maya thongkaro kwlaijak. Dhulasikor RD block bai khopjak Poschim Champahor ADC village ni sak hamya Prem Kumar Debbarma buphang waphang phalwi chajanai, nukhung pusijanai, tabuk sak hamya wngwi samung tangwi maya thongkaro kwlaijak. Rega samung bo khlai maya, chubachu maya, nogo charina kharna birimano kwlaijak bini nukhung. Obo hai kothoma khwnawi Tipra Mothani adong Prosmit Debbarma tei Rajesh Debbarma thangwi sogwikha tei chamung nwngmung chubawi regani samung tangnani twibo kok sanai hwnwi kok rwbukha. Chwng tini Dhulasikor RD block ni under ni Poschim Champani 1 nong ward Phultuli kamio phaiwi chini takhuk Ramkishore Debbarmano khnakha, bo onek din romwi sak hamya. Bo swkango hwnkhe bo tamo wngkhe tokta rok wngkhorok wngkhorok soi bo bini nukhungno chalok tongmani. Tabuk bini nukhung belai no choli wng tongkha, boni sayung chubamano bini nukhungno chaloknai. Hwnkhe chwng khwnawi chini Tipra Mothani wngwi chwng jani jani mantwi khe kisa misa rang khanglaiwi chwng bono tabuk bini mo hai sak hamya jorao chwng bono phai chuba phaikha. Hwnkhe chwng teisa abono koinai tabuk chini monitoring committee je chwng chairman, vice chairman khopjakmani abo chwngmani bisingo chwng samung rok khai tongo, rega rok khai tongo. Bini nukhungo to bosi samung khainai. Hwnkhe chwng bono koina muchungo bo tabuk rega rok khaimaya phano bini samungo bini rega o bini payment rok kisa tisa rwnai chwng abo chairman tei vice chairman bo sanai. Hwnkhe chwng abono koinai bo aswk din romwi bo doctor rok naijak khai sai khwnao, tei bo tei phano bini sak hamni kuno poriborton wngya. Tei bo abono bising bising uanajak, chwng bono kok saka, bwkha ta thwidi, bwkha rak tonggradi. Mane tabuk lockdown ni jora chwng phatar hasteo naimaya phano chwng je somoi pandemic lockdown painai chwng turuk turuk chaitok lainai, bono chwng kaham treatment riwi bono dati dati da hamri mano chwng abo chaitok lainai. Hambai. Hapangni bisingtwi bahai khe bono chubaiman abo bo chwng chaitoklai nailai tongo. Tei bwskangni salo bono bahai khe kaham khe treatment khlai hamrinani bebosta khainani abono twibo chwng uansuk tongo, jehetu tabuk o covid ni bagwi thang laisithok yang tongmani jora chwng to phano bahai khe bono o jora o phano bo tumungno hamya wng tongo khe bono teisa doctor bai consult khaiwi bini o sakno bahai khe hamrina abono chwng chaitoknai. Hwnkhe abono chwng teibo tini koinai. O amchaini borok rokno bo chini jara Tipra Mothani joto borok rokno bo chubachu khaijabaidi bono tei jate bo biyalo kwlai twi masa ma nwngya o kwlai twi khai bono jephuru bo naikani khlaiwi bono kisa jephuru phano boni khoj khobor naharwi jate bo mungsa kebengmung kwlaiya twi khe bono kisa chubathung, hwnkhe aswkno jotono hambai. Chwngwi phaio, hwnkhe chwng to wngkoni Tipra Mothani mungwino rajani wngwi chwng phailaio. Kwbangma jaga no twi khe baglai tongo, baksa jaga nok rok se tang rwnai tongo. Tei chwng khe ta aswk chukya phano nono kisisa chwng chubanani hinwi phailaima se aro. Hwnkhe abono chwng oro mairung kisa tukha tei dal thok rok tongo. Abo bai norok hoito kisa sal choli mannai. Hwnkhe aboni kwcharo jodi tamo hinani Kaitor chubaui jodi nono khairogwi hamkha hwnkhe nwng nini samung bai aji chai mano. Hwnkhe aboni teibo chwng jesuk twi puila riglakha bwskang salo jodi teibo chwng chini yak twi samung khlainani sep jokhon phainai, aphuru nono bahai khe teibo chubai manai, abo chwng chaitoknai teibo abono. Bwsai thwijak kwrwija nukhung khoroknwi bwsa tetru metru no twiwi bukhuk Semati Tripura belaino jwngjalo kwlaijak, samung tangwi chanabo bwsarokno nogo yakarwi kwlangmanya. Bwsai thwijak kwrwija nukhung khoroknwi bwsa tetru metru no twiwi tongjabo bukhuk Semati Tripura belaino jwngjalni bisingtwi. Samung tangwi chana bo bwsano nogo kwlangwi maya belai kwlwi bagwi. Haphangni sepsap nana phano kwrwi ration card, kwrwi rega job card. Sal kisa swkang koktwma chwlwini bisingtwi awaimung nugwi chubaikha, mairung rwikha, maikham rwikha, mwkhwtwng thaikwthwng bebak chubai baikha juda juda motharok. Birman aswk bai simi thakya, bwsai thwijak bukhuk Semati Tripura ni ration card kwrwi, rega ni samung tangnani bagwi bo rega job card kwrwi, tei bwsa tentru mentru no twiwi khorok bomnani nok khungsa phano se kaham kwrwi. Haini bai haphangni bwkhaktwi paka nok wngthun tei ration card, job card wngthun, aboni bagwi motha kaisa chubanani bagwi yapri seka, abo wngkha TYF tei GMP. Abono rwgwino tini sarikni damnwi tamani jorao Rupaisari RD block BDO ni thani o kaisa deputation swi bwlai yapharlaikha Sabroom TYF tei GMP DC committee ni adongrok. Deputation bwlai yapharmani yagulo GMP state committee ni adong Jadab Debbarma sakha. আমরা যতটুকু সম্ভব কিছু আমরা খাদ্য সামগ্রী এবং কিছু অর্থ আমরা সেখানে প্রদান করেছি, আমরা দিয়েছি। আমরা ওই জায়গায় গিয়ে আমরা যে অবস্থা দেখলাম, যে সত্যিই যে একটা অভাবের তার একটা যে পরিবার, যে ওই পরিবারের মধ্যে যে দৈন্যদশা, যে দিন যে অতিবাহিত হচ্ছিল, এই অবস্থার মধ্যে দাঁড়াইয়া যে রুহিচন্দ্র ত্রিপুরা যে বাধ্য হয়েছিল যে সুইসাইড করা, আত্মহত্যা করা, এটা প্রমাণ আমরা দেখতে পেলাম। আমরা ওই সমস্ত বিষয়গুলি পরিদর্শনের মধ্য দিয়ে আমরা যেটা বুঝতে পেরেছি যে এই মুহূর্তে ওই পরিবারকে নানা দিক থেকে সেখানে সাহায্য করার জন্য খুব মানে জরুরি বিষয়, কয়েকটা বিষয় আমরা সেখানে আমরা নির্দিষ্ট করেছি। যে বিষয়গুলির মধ্যে যেটা আমরা লক্ষ্য করলাম যে পরিবারে কোনো রেশন কার্ড নেই, যে তার অতি সত্বর একটা রেশন কার্ডের মাধ্যমে তার খাওয়ার, তার রেশন সামগ্রী পাওয়ার তার ব্যবস্থা করা এবং তার সাথে যে অন্ততপক্ষে পরিবার তার পরিজনদের তার চলার জন্য তার যে জব কার্ড একটা তৈরি করে বা সেখানে দেওয়ার জন্য সেখানে ব্যবস্থা করা। আর তার সাথে দুটি সেখানে শিশু রয়েছে, একটা শিশু তার সেখানে কোলে, আরেকটা শিশু সেখানে পড়ার মতো তার একটা বয়স হয়েছে, তাকে সেখানে পড়ার তার ব্যবস্থা করা এবং যাবতীয় একটা পরিবারের মধ্যে তার অব্যবস্থা সেখানে স্বাস্থ্যগতভাবে তাদের সেখানে বিভিন্নভাবে তার ওষুধপত্র সেখানে দেওয়া সহ তার বাড়িতে নানা দিক থেকে সেখানে যাবতীয় আপাতত সেখানে আর্থিক তার অনুদান দিয়ে সাহায্য করার জন্য আমরা সেখানে বিডিও সাহেবের নিকট আমরা আবেদন করেছি। আমরা এই সমস্ত বিষয় নিয়ে আমরা বিডিও সাহেবের সঙ্গে আলোচনা করেছিলাম। এখন বিডিও সাহেবও সেখানে আমাদের সঙ্গে সহমত পোষণ করেছেন, উনি কথা দিয়েছেন এবং উনি আজকেও উনি সেখানে গিয়েছিলেন, নিজে ব্যক্তিগতভাবে পরিদর্শন করে উনি দেখেছেন, বুঝেছেন এবং স্বীকারও করছেন যে সত্যি সেখানে নানা দিক থেকে সেখানে সমস্যার মধ্যে রয়েছে। উনি বলেছেন আজকে যে উনাকে সেখানে জব কার্ডের মাধ্যমে রেগার কাজ পাওয়ার জন্য উনার যে পারিবারিক তার যে রেশন কার্ড রয়েছে, বিশেষ করে মার যে কার্ডটা রয়েছে, ওই কার্ডটা ব্যবহার করে সেখানে তার রেগার তার কাজ পাওয়ার জন্য তার ব্যবস্থা করবেন। এবং আপাতত সেখানে স্বামীর যেহেতু কোনো কাগজপত্র নেই, কোনো ডকুমেন্টস নেই, ওইটাকে সেখানে তার পিতার তার রেশন কার্ডকে ব্যবহার করে তার রেশনিং তার ব্যবস্থা পাইয়ে দেওয়ার জন্য সেখানে সরকার, সেখানে বিডিও সাহেব ব্যবস্থা করবেন বলে কথা দিয়েছেন। এবং তার সাথে শিশুকে সেখানে পড়াশোনার ব্যবস্থা করার জন্য উনি লিখিতভাবে সেখানে আইএসের কাছে প্রেরণ করবেন বলেছেন, যেন এই বাচ্চাটা তার পড়াশোনা তার ব্যবস্থা যেন করে। আর তার সাথে সরকারি তার আবাসনের বিষয়টা নিয়েও উনি বলেছেন যে ওনার মার যে রেশন কার্ডে যে এনএক্স যে ইয়েতে সার্ভেতে যে নামটা রয়েছে, ওই নাম অনুযায়ী সেখানে মার তার ঘরটা সেখানে আপাতত সেখানে মেয়েকে দেওয়ার জন্য সেখানে উনি ব্যবস্থা করবেন। তো সামগ্রিকভাবে উনি কথা দিয়েছেন যে সমস্ত সমস্যাগুলি রয়েছে, এই সমস্যার সমাধানের জন্য উনি বদ্ধপরিকর। আমরাও যেটা আশা করেছিলাম বা প্রত্যাশা করেছিলাম যে উনার মাধ্যমে উনার পরিবারের তার যাবতীয় যে সমস্যাগুলি রয়েছে, সমস্যাগুলি সমাধান হবে। তো কাজেই আমরা মনে করি, আমরা টিওয়াইএফ সাবরুম মহকুমা কমিটি আমরা মনে করি যে এই ধরনের যে সমস্ত সেখানে এডিসি এলাকায় এই ধরনের যে ধরনের সেখানে সমস্যাগুলি রয়েছে, এই সমস্যাগুলি সেখানে সমাধানের জন্য এই ধরনের তার সেখানে ব্লক আধিকারিকদের মাধ্যমে যদি সুস্থ সমাধানের মধ্যে দিয়ে সেখানে এগিয়ে যদি আসে, নিশ্চয়ই আমরা গোটা এলাকার মধ্যে যে আজকের দিনের যে অভাব, আজকের দিনের যে সমস্যাটা তৈরি হয়েছে, এই সমস্যাগুলি দ্রুত সমাধান হবে, এটা আমরা প্রত্যাশা রাখছি। Sabrumni wngwi Premananda Tripurani report, Swrangchati. Jora kwrwngwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa hapang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o mikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email number debbarmanayantara@gmail.com. Je rwngwi nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o mikumao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sakduk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swngnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha. Tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwng swrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai mana twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhak twi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep mannai. Good afternoon, sir. ये आपका juice. Hani bai hasteni je sikla siklirok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelton Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelton Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Juice का आनंद लीजिए sir. Thank you. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni thamchi salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Haino hai songno achaijak Covid Care Center o naikolmung twiwi waire wai Covid Care Center o kwrak naikolmung kwrwi hwnwi lukurokni bwskango tubu phano saktharmung kwrwi. Haino hai songno achaikha Covid Care Center o naikolmung no twiwi waire wai Covid Care Center o kwrak naikolmung kwrwi hwnwi lukurokni bwskango tubu phano saktharmung kwrwi. Hasteni juda juda Covid Care Center o corona positive manjaknai khar thangmani yagulo phano naikolnairokni swlaimung nukjakya. Khoroksa tei kwlai Killa thanao kaisa mamla khaimani Selemiya mungwi khoroksa. khoroksa corona positive manjak. Bo kokti salo Udaipur Chandrapur Covid Care Center ni tailamtwi kharwi thangkha. Kharmani koktwma manwi kwbangma police super Dipar, bwkha haste tangphang police SDPO Dhrubo Nath ni twi dulmung bai Radhakishore thanani police patima thaio thangwi bono romwi tubukha naitugwi. Romwi tubumani yagulo bono dipor damnwi tama jorao no Agartala IGM sakhamnogo rohorkha, phiya tangsalo bono haino hai Udaipur train station o nukjakha. O jagani police rok bono nugwi twlang thangkha, corona test khai manjakmani yagulo bono haino hai Covid care center twlangkha. Patimungno twi Udaipur Chandrapur Covid Care Center ni barjao tongnai sakham nainai sakha, corona positive manjaknai Selimiya bo malkhung kolok bai Udaipur o phaio. Tabuk bo Chandrapur Covid Care Center o tongo. Sakham nainai sakha, kuchuk beremni adongni dagimung phaikhe tamo khaijaknai khajia abo swrai swrai no sai manano. Tangsalo bomo hai khe Selimiya IGM ni Agartala train station thangwi sogwikha, abono tabuk swngmung lukurokni. Containment zone khai sinimung riwi silbui rimani yagulo phano bororok khunju kaiya thangphai khlaina tongo. Containment zone khai silbui rimani yagulo phano bororok khunju kaiya. Containment zone ni bisingo tongnai bororok phataro ongkhorwi thangphai khlai tongo. SP dagimung rimani yagulo phano police rok naikolnai kwrwi. Nainai di bomo hai khe borok thangphai khlai tong. 16 May salmario rwng montri koktwma thumwi kuthumung khai Bishalgarh Pura Porishod no containment zone saklai rimani, saklai rima yagulo Bishalgarh bwkha haste tangphang Bishalgarh Pura Porishod o kaitham ward o khopjakha. Aborok wngkha 3 number ward, 6 number ward, 7 number ward. Hangkor police o amchaino damnwi chibrwini bagwi naikolna dagimung rimani yagulo phano khoroksa police phano naikolnai kwrwi. Containment zone o tongnai bororok phataro ongkhorwino thangphai khlai tongo. Abo hai ongkhorwi tongkha hinkhe corona virus teibo bangnai Bishalgarh amchaio. Khowai Doli hati amchaio hatini stall tei phan no khobwi khitai sutairok saksarimung narwgwi BJP Khowai Hangkor Probhari Amit Sakit tei Khowai Mondol Committee tei Sikla Morcha tongkhor kaham khlaimung rwgwi sanitizer sarjakha. Khowai Doli hati amchaio hatini stall tei phalnok khobwi khitithai sitithai nokrok sakchalmung narwgwi BJP Khowai Hangkor Probhari Amit Rakshit tei Khowai Mondol Committee khobwi Sikla Morcha tongkhor kaham khlaina rwgwi hatio sanitizer sarjakha. Koktwma bisingtwi awai nugwi kirima singcha chwng pherang thong nugwi logi logino kwtal thong kaina dagikha DGM. Koktwmani bisingtwi awai nugwi kirima singcha chwng pherang thong nugwi logi logino kwtal thong kainani dagi rwkha DGM. Thangnai bisa kolok romwi chwng phereng thong hamya wngma bai uanalaijak kamini lukurok nobar watwi jorao hamya thong no twino thang loisu khlai ma tonglaio. Amchaini lukurok jephuru phano bai mano khachuk buchuk. Patikha Uttor Chorilam Panchayat Gautam Colony amchaio kamini Onito Sorkar tongma nok ungkulugo chwng phereng line thepai rwjak. Bini nok ungkulugo bisi kolok romwi hamya chwng phereng thung baijak sorkhijak. Sal kisa romwi nobar watwi kotoro dwkhwi bai narikra buphango se khaui ma tonglai sio. Wari bai chwng phereng habo nogo saibo thong swlainani bagwi mungsa yapri sema nukjakliya. Koksilchamung lukurokni. Paithago koktwma bwlaio nukmani bisingtwi chwng phereng bedekni Bishalgarh DGM Rajiv Kumar Rai chwng phereng thong naimani yagulo damsa khakchangni bisingono swlaiwi kwtal thung kainani bagwi dagiwi rwkha. Logi logino Chorilam call center ni seborok phaiwi kwtal thung kaiwi kwlangwi thangkha. Obo hai nugwi nokphang Anita Sarkar ni simi chengwi kami amchaini lukurok khak srangjakbaikha tei hambai rwkha koktwmani bisingtwi abai khlaima bagwi. কি খুঁটিটা কি ঠিক হইছে? ঠিক হইতেছে, ওখানে তারা অনেক দিন, দীর্ঘদিন ধরে এটা নষ্ট হয়ে রয়েছে। তারার কাছে আমরা কয়েকবার দরখাস্ত দিছি, ইয়া করছি, তারা আইবো, আইছি না, কইছে এসডিএম এর কাছে যাইতাম। তা আমরা তো সবখানেই গেছি, ওখানে এতদিন ধরে আয় না আজকা। খবর অনের পরে কি ডিজিএম আইসলো? খবর অনের পরে ডিজিএম আইছে, আইয়া কইছে। কিতা কইছে আইয়া? 1.5 ঘন্টার ভিতরে আইয়া ঠিক করে দিব। অখন সইলামের তারারে পাঠাইছে, তারা আইছে, তারা ঠিক করতে। নতুন খুঁটি লাগাইছে। নতুন খুঁটি লাগাইছে। খুশি নি আপনি? হ্যাঁ, আমরা এলাকাবাসী সবই খুশি। কালকা ধরে আমরা করে ঘুম টুম নাই আমরা এই খুঁটির লেগে। সবাই চিন্তিত আছিল, ওখানে আচ্ছা সবাই তারারে দেইখা খুশি। এটা কোন জায়গা কাকিমা? এটা উত্তর সইলাম গৌতম কলোনি। আপনার নামটা কিতা? আমার নাম অনিতা সরকার। আপনার বাড়ির উপরে দিয়ে তো বেশিরভাগই পাড়ার মানুষ যাইতো না? হ্যাঁ, হ্যাঁ। Mwtai mwtai mano hwnwi Tiprasa luku hodao jora thugwino hohom dodom chalaio, hukla kaphla wnglaio. Mwtai atai mano hwnwi Tiprasa luku hodao jora thugwino hohom dodom chalaio, uphla kaphla chalaio, puitu chalaima bo nukjago. Swrapsa eba tal kisa uphla kaphla wngma paikha hinkhe siringsa bo wngma nukjago. Lukurokni bisingo rwtharlaima, puitu chalaima bo helengma nukjago. Phiya mwtai atai mano hinkhe khwnakhe Tiprasa luku hodao uphla kaphla chalaimale kubuino. Abo haino mwtai mano hwnwi borokrokni bisingo haino hai uphla kaphla chalaima, tongthoklaima, khulumlaima tongmani patimung nukjakha Sabroom amchaio. Imango Baba Goria phai sapaio, ang androso bolongo phai tongjak. Watwi sijawi tongo, ano nogo tisadi hwnwi sal kwlwk Luduwani takhuk Sarada Tripurano imango sapaikha. Aboni salsani yagulo tei waisa imango sapai phiyokha, chwrairokni yakung nangwi ang nok ganani wa bolongo tonjak hwnwi. Abono rwgwino tini phungo Baba Goria mwtaino kham bai, khum bai, dom bai, hari bai amchaini ochairokno ringwi a mwtai Baba Goriano tisa laikha takhuk Sarada Tripurani nukhungo. Da chwng khnakha oro Sarada Tripura nini chini Baba Goriano mwtai mankha hinwi, abono rwgwi nwng kisa kok di sai mano. Samane je ano je bo sakha ba ek sapta age ba Goria le ang nungkha ba raikha ba phua phai tiyai rw phaidi bani bo hwnkha ba bo dino tiya thai hani sakha bo ba bo hwnkha to Mongolbar dino tiya thai dai thai hani. Tei ano je to Obo da chwngno kisa krok sukurwi sai khna rwdi jara TV swkang nai tongdo je o mwtai ba twma mwtai twmani thai abo mane luguk jai tung eba kwmai tung tabuk mannai pore twma wngno abo kisa. Je mwtai ba, ba luku jai tongo, ba phasti mani ijao nok phuga tai. Omoni poro hala thaka poro posima tai. Jon tini thai mani motamuti naikha, mwtai le kintu sompono mwtai sei bo. Bono chwng Goria bo chwng naiba, mwtai ba, Goria mwtai. Obono tok tei twma khlai tai bono manmani pore. Je ang je phaikha ba bono ba dali pani je rekha. Obo to bo joton khlai bo bini nogo tongthai. Nokphang ba ne bo amjam khlai mani tongthai. Jara jodi ba bobisot jodi kainai tongkhle ba rainai tongkhle sungnai tongkhle obo borok tlangno bobo kintu bada romaiya ba raimya sungmaiya. Obo je malik mankha ba takhuk Sarada je mankha abo bini bono nuk nukhung no twi o je mwtai manmani kisa. O je bo je mwtai mamni bo je Bhogoban bono kha chumni ba phaikha bo kunu osubida sompor wnglak bo kisa hoto unnoti sompor bo wngnai. O, hambai. Chwng khnakha je nwng oro mwtai mano hwnwi Baba Goria no. Abo nwng bele mankha nono imang di twma di sapaikha abono twi kisa korok sai khna rwle. Ne, na 10 jon tongo. Imang dario ano phai sapaikha. Phai sapaikla ang swkang nukha anaro budlwngo. Oro ang dukati mombati roi tongha. Ale koyek din o chwrai rok badam khai. Busuk din anaros bulungo busuk din oro nungkha nwng? Oro ek sapta nungkha ang. Acha, ek sapta nungkha ang kle, epore o chwrai rok o badam khai, thaichuk khai, kiba khiyo, kiba kadrugo, orle sijaka ang le ba kwma ha. Ang aro kwra ha, sablwng ang maisa diya. Chawlwng, chawlwng lwngjak, kwrate kwrate thukwa. Imang derio phaisa phaikha takradi ang iro oro borok kadruwa ano bukha abo samang sakroi jang sijakani thainai ba oro yablungo nungkha. Thik de ani karoba. Yablung duba. Norok to da mane ochai rok bo khlai chini Tripura society o norok no, norok je chini Tripura society no twi tongkha, mane mwtai tai rwnai, achar bichar rwnai, nini wansa rok ni khlai Brahmon rok hwnjago. Norok ni khuk twi teibo kisa kok rok de saimano nokhorok nini bisi. Sabono kok kwrwi. Chani Tripura sujama bo to gare puja maha. Maha kwlai chwng to chwng jotono lama hlainai. Abar chwng toksa ramani bo, toktwi tamani bo sob achar bichar bo gamse. Parbo o yabolong daria naikha orobo phebai maha. Abar nukdaria phaikha, nukdaria bo tokla masa raha obo ekbaro parba maha. Ar je mairung naikha, mairung naimani bo parba ekbare maha. Sob ekbare barse khub gamse. Ar kono kok kwrwi, o bini mwtai bo bono khachoi rwmani, bo bai bo onumoti wngnai. Ele da chini je Tripura chwng je swinai rok, Tripura swinai rok no twi chwng to Goria mwtai rok no palaijak. Abono twi nwng je sara Tripura je chwng Tripura tongnai rok, borok no tuwa message rwna muchung ba tuwa sana muchung? Na, je ang sani muchung ba, chani je sujam ba ekta tongo Tripura sujam, je Gariya puja ba sujam tongo, onek khe mani je bo je mwtai maha, tama halai tiyathai, tama halai raithai, tama halai sukthai. Obo mani chwngno janai kha, janai chwng mani tei bono rwphai kha. Je i mwtai no chwng seba santi khlai khlai chwng mani unnoti sompat wngo. Tripura, chwng chani Tripura je unnoti sompat wngo. Ne orai chwng mani palon ma khlaio, palon ma raio, palon ma songo. Hambai. Phiya bwswk tatal bwswk kubui, abo ulo se sawi mansinai. Baba Goria Tiprasa luku hodao mwtai kotor hwnwi sinijago. Kubui kubui da imango sajak phaikha, kubui kubui da Baba Goria wngkhana sumung achai tongo amchaini uansuk kwrwng lukurokni khao. Sabrumni wngwi Premananda Tripurani report, Swrangchati. Hello, one, two, three, four, hello. Hello, mic test, hello, hello. Yang nai sikli kenal. Yang nai ja, yang nai ja. Ani camera pura bondi tongo. Oi, kisa lam rwdi ba, jaga kaisa khlai. Kisa khlai gana. Tok kisa sauni rwkha. Jora kwrwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa haphang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o mikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002 oblique 8258037592, email number debbarmanoyantara@gmail.com. Je rwngni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o mikimao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamorok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sakduk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi. Banchimungni lama rutugwi maya, samung swngnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha. Tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwng swrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tongya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing bai. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai mana twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhaktwi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep mannai. Good afternoon, sir. We have a juice. Haini bai hasteni je sikla siklirok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelton Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelton Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Yes, sir. Juice का आनंद लीजिए, sir. Thank you. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni 3 salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Sal kolok romwi sak hamya kwlaijak bihik tei buma, uanajak nukhungo chwla borok. Sak nai rwma rang kwrwisa, abo hai nukhung chubakha Tipra Motha. Sal kolok romwi sak hamya kwlaijak bihik tei buma, uanajak nukhungni chwla borok. Sak nai rwmang rang kwrwi suka, obo hai nukhungno chubaikha Tipra Motha. Buma Sumoti Debbarma, bihik Ahilya Debbarma, Uttom Kumar Debbarma ni yago Tipra Motha mansak yang yaphuru chubakha. Nikuma Radhakupura Para, Twi Kormo Panchayat, under Mungiakami Block. No aro phai chini takhukchani problem no bini phunuknani hinwi phaima bagwi. Hwnkhe chwng tini oro sokphaimani karon hwnkhe kaisa no je takhuk chini kaka Uttom Debbarma ni nogo mane bisisa jora twi sori hamya kwlaijak bini logi songbo tei bini ma bo ani nana bo, nana borok sori hamya kwlaijak. Hwnkhe aboni bagwi kam kaj bo thik khe mansukya, election rok thangwi. Aboni bagwi onek biyalo kwlaijak borok. Even borok bithi chanani rang porjonto kwrwi wngwi tongkha hinwi ang kisa khwnama bai. Tini chini Tipra Mothani wngwi chwng bongni o kosto no khwnawi chwng chini Twi Kormo Tipra Mothani under Mungiakami block chwng oro phai sokphaikha kisa swkda chini ja chuktwi chubai mano hinwi. Hwnkhe a chubaino chwng bono yapharwi rikha ta. Nini sinimung khe? Ani sinimung khe ang o tabuk Twi Kormo village, Twi Kormo panchayat ni chairman. Bumung tamo? Ani mung khe Doctor Bikash Debbarma. Hwnkhe kisa hambai hinphuru. Ang bongni tabuk bongni rugino nukha. Ang jehetu ang professionally ang kaisa doctor moyo bo, bongni rugino ang tabuk nugwi thangkha. Hwnkhe o rugini hisabe ang je treatment bongno je rimamani, abo ang chaitongnai rinani bagwi free of cost no, aboni bagwi hambai. Bobo hai treatment ya khe bobo rugile bobo hai nwng check up tabuk, Bongmo nukjakha ang tini je nukmani puila o ang khnakha full paralysis hinwi. Amo to full paralysis ya, tabuk chini nukha full paralysis wngkha khe difficult wngo treatment khaithani. Kintu bono tak nukjakha je half, mane hemiplegia hinwi abono. Hwnkhe hemiplegia ni hwnkhe treatment tongo. Abo hwnkhe a treatment no ang je ani je mansak ang bongno khainai ba ang chubanai abo hai uansukha ta. Hambai. Bobo hai nini nukhungo je somosya kwlaimani sabo tamo bwtwi tamo chubamung chuba phainano? Puilano swrangchatino belai belai khe hambai. Tei o Tipra Mothani tei ano chubamung chubai ang belai khe kha hamjakha. Ang aswk biyalo tongwi kam khai maya, nogo ani ama bo sori haya, ani nokni borok bo sori haya. Aro ano kisa chubachu rima bai ang belai khe kha hamkha. Tei abo hai khe chubai mankha khe ang bahai khe upokrit wngmano hinwi ang asa khaio. Bwswk bisi romwi nini logi song mani nini ama sak hamya? Ani logi song khe thangnai 2000 wngo March mas ni 23 tarik ni simi kwlaimani. Nini ama khe? Ani ama bo aboni sate sate no, aboni sai swkang no wngjak bo hai phano chem chem ta abo hai khe kwlaiya. Tini obo hai khe bobo bisna kwlai tongna nangkha. Ani nokni borok bo haino yakung yak maya wngwi bisna kwlaijakno. Koklo saida man? Ani ama da? Nini je logi song? Ani logi song kisa kisa saimano hai phano kahamwi buji. Agi rogo nini doctor ya khe ba sak nai, sak hamna rok do twlangkha? Twlangwi nairwi no hamwi tongmani. Hai phano obo hai taisa wng phirwi. Ta khe hamri maya wng tongra. Dal bidal thwngkwrwng thwngnai rok, ya khe ba party khlaiwi hapango chair o achuklai tonglainai rok, AC tola bo achuklainai rok, kwbangma 25 bosor bo laikha, aboni yagulo tabuk 4 bosor ani bo wngwi tongo. Borokni bwkhak twi de chubamung agi rogo ma da mankha? Abo hai khe ang chubamung maya, hwnwi thangnai sorkarni o ang sakha, nongni wngkoni mothani hoite ba party ni hoite kisa swk da ano chubachu rimano hwnwi ang borokno koi sakha. Hai phano borok tabuk rogo obo hai maya kho ai re hinwi sai ang. Bo party ni thang koimani abo nadi? Abo wngkha ta BJP party ni borokno ang sakha ta. Manano kaka ma se ulo khai tabuk ya kho hai rok hinwi sakha hwnkhe ang mangrai kho ta. Nini bumung kha? Ani bumung kha Uttom Kumar Debbarma. Nini bo kamini bumung tamo? Radha Kokrapara. Nini block bo bo? Mongia block. Tini sak jorani bagwi aswkno, ongni bagwi naitongdi JY Swrangchati Kokborok Koktwma TV channel.